Guys, binatang imut ini serem banget, abis mati dia bisa hidup kembali. Jadi binatang ini namanya tardigrada. Dia itu ukurannya kecil banget, cuma sepersekian milimeter. Bahkan dia itu lebih kecil daripada kutu kasur. Namun walaupun kecil kayak gitu, dia itu ternyata lebih kuat daripada dinosaurus. Berulang kali dibekukan, dikeringkan, terpapar radiasi. Bahkan dia itu juga pernah dikirim ke ruang angkasa, dan ketika dia mati dia bisa hidup lagi ketika dia bertemu dengan air. Bahkan dirinya sudah beredar di bumi sejak 520 juta tahun yang lalu. Dan itu sebelum kemunculan dinosaurus.